yu'un te bayel vuelta te ch'ich' bak'et te kermanotak ya schajk ta chamel te familia ku'untike o te jo'otik nix mismo te ay jwokoltike. Pero ya kiltik kermanotak, ma ba ya xjalajon y Diosuk ya skoltayon. Amén. Ta banti sjun San Mateo, Evangelio de San Mateo, capítulo 24, ya kiltik te ta verso 13, bin ya yalbotik te sk'op te Dios, bi yu'un jiche o bistuk te ay bayel vuelta ya ma ja'uk te sijmal ojbal, ay chamel te ay binti o ay chamel te ma ba jk'axel chameluk bit'il ya kaltik, melel ay nix ya stsakotik te sijmale, te ojbale, pero jk'axel nax stukel. Pero ay chamel te mero tulan ya xtal ta jbak'etaltik, pero ya kiltik bin skuentail, ya kiltik ta sjun te Dios, ta banti sjun San Mateo capítulo 24, ya kiltik bael ta banti verso 13, jich ya yal te ta tseltal k'op, pero te mach'a ya xkujch yu'un k'alal ta slajibal, ja' me ya xkol stukel, xchi te sk'op te Diose. Ta banti sjun San Mateo capítulo 24, verso 13, jich ya yal, ja' te mach'a ya xkujch yu'un k'alal ta slajibal, ya me xkol stukel, xchi. Spisil te ants winik te mach'a la yik'ix ta yo'tan te Kajwaltike, ja' me ya xtal te ch'ul espíritu yu'un te Dios, te bin ut'il te ya x-och ta skuxlejale. Pero te mach'a ma'uke, amados hermanos, jich bit'il ya yalbotik te sk'op Dios, te mach'a ma ba ja' yik'oj ta yo'tan te Cristoe, amados hermanos, ja' te bin ut'il te ya jamal te puerta yu'un te contra te ya xtal, te ya xtal sjinotik, te ya xtal yuts'inotik, te ya xtal ya sk'an ya smilotike, melel ma ba bujts'an k'inal ya ya'iy te contra yu'un te kuxulotike. Pero te mach'a jaytul te ya yik' ta yo'tan te Cristoe, te mach'a jaytul la yalix ta ye te ya kik'at ta ko'tan Kajwal te xchie, ja' te bit'il ja' ya x-och talel te ch'ul espíritu yu'un te Kajwaltike, yu'un jich ya xkujch yu'un, bit'il ya kalbel te sk'op te Diose, te mach'a ya xkujch yu'un k'alal ta slajibale, ja' te ya yilbel yutsilal, ja' te mach'a ya yilbel sbujts' o ya yich' te skolel te yaloj te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un jich, amados hermanos, bayel vuelta bin ya xtal ta atojol o ta jtojoltik, repente kermanotak, yu'un ma to ba kik'ojtik ta ko'tantik te Cristo, aunque yakotikix ta talel ta stojol te yakotikix ta ya'iyel te sk'op te Diose, pero bayel me sk'oblal, amados hermanos, te yak awal ta awe, te yak awik' ta awo'tan te Cristoe. Teme lok'ix ta awe te awik' ta awo'tan te Cristo, kermanotak, bayel me bendición ya yich' talel. Pero teme ma to ba kaloj ta kejtike, kermanotak, ya me sk'an jiche. Ay jun vuelta la sjojk'obon te jtatik pastor, ja' xan te ja'ate ya to ba la ana' bin ora la awik' ta awo'tan te Cristo. De verdad, hermano, ma jna'. Porque te jo'one jich ya kal jba, te jo'one desde k'alal tutil ayon ta ya'iyel sk'op Dios, claro que k'alal muk'ubon, keremon nix a, jowiyon ta be, la jpas te bin la sk'an ko'tane. Pero la yalbon te jtatik pastor, pero ya sk'an te yak awal ta awe, te yak awik' ta awo'tan te Kajwaltike. Porque teme ja' te la yik'at talel te apapá te kolatix ae, jich k'oem te bit'il ma to ba awik'oj ta awo'tan porque ma ba lok'em ta awe, xchi. Ja' yu'un jich, amados hermanos, ma jna' te jaytulotik te la ayotikej, teme kalojtikix ta kejtik te ya kik' ta ko'tantik te Kajwaltik o teme ma'uke. Teme ma toje ya me sk'an ya jpastik jiche, amados hermanos, jnojpijukotik ta stojol te jalwanej yu'un Dios, ay bin ut'il ya kaltik ya jk'an ya kik' ta ko'tan te Cristoe. Y jich me ya jamtik bayel bendición awichek, amados hermanos. Jichuk me o jo'okotik me jk'oblaltik te ya yal te verso 13, te mach'a ya xkujch yu'un k'alal ta slajibal, ja' me ya xkol stukel. Mach'a ya xk'an ya xkol, hermanos. Jaytulotik te la ayotik ta yutil ja' in na ini te ya jk'antik te ya xkolotike. Creo que jpisiltik, aunque ma ya kaltik amén, aunque ma ya kaltik jo'on, pero creo que te nok'olotik ta talel ta stojol te jtatik Diose, yu'un nix ya jk'antik ya xkolotik a. Yu'un nix ya jk'antik a te ya kich'tik te kolel skuenta sbajtel k'inal te kaybeyejtik sk'oblale. Pero amados hermanos, jiche ya me sk'an ya jchajpan jbajtik, ya me sk'an ya kal ta kejtik jiche te bin a te pasel ya sk'ane. Kermanotak, la jkal, te mach'a ma ba yik'oj ta yo'tan te Diose, jamal puerta yu'un te contra te yu'un ya xtal bin ya spas bin ya sk'an yo'tan ta jtojoltike. Yan teme awalojix ta awe te awik' ta awo'tan te Cristo, jich bit'il te ja' yu'unatix te Cristoe, ja' skuentajinejotikix te Cristoe. Ja' yu'un teme ay to bin ya xtal ta jtojoltik te k'alal ayotikix ta stojol a te Cristoe, teme ay bin ya jpastik te ma ba lekuk ta pasel te k'alal ayotik ta stojol te Cristoe, ya yalbotik ta xch'ul sjun, kermanotak, te bin ut'il te xch'ich'el te lom bayel yu'el yu'un ya spokbat te amule. Teme ayat ta chamel ta ora ini, pero awik'ojix ta awo'tan te Cristoe, te sch'ich'el te lom bayel yu'el te Kajwaltike ya xju' yu'un ya spokbat lok'el te chamel te ay ta atojole. Ma jna' teme ya ach'uune, amados hermanos, pero spisil te mach'a yik'ojix ta yo'tan te Cristoe, teme ya xnojpij ta ye'tal yok te Kajwaltik ta sk'anel te koltayele, te Kajwaltike ta skuenta sk'uxul yo'tan ya spokotik a te ta xch'ul sch'ich'ele, ya slok'es bahel spisil te bintik ma ba xtujun te ay ta jkuxlejaltike. Ay yu'un ya kiltik xan te yan verso, amados hermanos, jich ya yalbotik ta banti 1 Santiago capítulo 4 verso 7. Ja' yu'un ak'a abahik ta kuentajinel yu'un te Diose. Ma xawak' yochintayex te pukuje, xchi te sk'op te Diose. Te jaytulutik te leyotik ta stojol te Diose, amados hermanos, bayel vuelta te pukuj ya sk'an ya yuts'inotik, ya sjinotik, ya xta xiwtesotik, o ya spas te bin ya sk'an yo'tane. Pero ya yalbel te versículo, ya yalbelotik te sjun Kajwaltike, ak'a abahik ta kuentajinel yu'un te Diose. Bin ut'il te ya kak' jbahtik ta kuentajinel yu'un te Diose? Ja' te ya kaltik ta kejtik: Kajwal, ya jk'an te ya xnajinat ta ko'tane, ya jambat te spuertajil te ko'tane te xchujukotike. Yu'un ma ba ya ka'betik jich yochintayotik a te pukuje, xchi te sk'op te Diose. Ma me xawak' yochintayex te pukuje, jich me ya xlok' ta ajnel ta atojolik, xchi. Ma jna' teme ya xchiknaj te bin a te ya kilbeltike, amados hermanos. Teme ma ja'uk ay ta jkuxlejaltik te Diose, te pukuje ja' me jamal lugar yu'un ta jkuxlejaltik. Yan teme ja' ya kik' ta ko'tantik te Kajwaltike, ya me xlok' ta ajnel te bintik ma lekuk yo'tan Dios yu'une. Ya me xlok' ta ajnel te pukuj jich te bit'il ya yal te sk'op te Diose. Pero teme ma ja'uk najil ya jpastik te ya kik' ta ko'tantik Kajwaltik, ma ba jich ya xk'ot ta jkuxlejaltik, amados hermanos. Si nosotros no aceptamos, si no recibimos al Señor en nuestro corazón, si no confesamos con nuestra boca, amados hermanos, que el Señor es nuestro Dios, amado hermano, difícilmente este versículo, lo que dice este versículo, pueda cumplirse en nuestra vida. En Santiago, ta banti 1 Santiago ya yal ya awa'iy, ma xawa'be lugar te pukuje, ja' xawik' ta kuxlejal, ja' xawak' aba te ya skuentajinat te Diose. Te k'alal ja' skuentajinatix a te Diose, kermanotak, chikan biluk ya sk'an ya spas te contra ta atojole, chikan biluk ya sk'an ya spas te pukuj yu'un ya smilat, ya slajinat, pero ma ba ya xju' yu'un porque ay mach'a skuentajinejatix. Amén. No sé si ustedes le entienden al tseltal, pero yo no sé, amados hermanos, si le entiende, pero lo que te quiero trasladar es que si tú ya aceptaste a Cristo, estás ya en las manos del Señor. Así es que venga el enemigo a querer destruirte, pero si tú estás firme en las cosas del Señor, dice la palabra que el enemigo no podrá hacerte daño. Porque ya el Señor te guardará, el Señor te protegerá, el Señor está al pendiente de ti, amado hermano, está al pendiente de nosotros una vez que hayamos aceptado a Él. Te jo'one, kermanotak, wokol yal Dios, te bayel la ya'bonix kil yutsil yo'tan te Kajwaltike. Ma xch'ay ta ko'tan, amados hermanos, te k'an kich' milel ta sti'il te banti ya x-a'tejone, pero te jich k'ot ta ko'tan o jich jch'uun te bit'il te ma la yak'on te Kajwaltike. Lok' te tujk'e, ja' xanix te ma bal t'om, pero bi yu'un te ma t'ome, xchon bayel vuelta la ya'bon talel pensar, pero ahora la jpasix entender, ja' te Kajwaltike. Te ma la yak' t'om te tujk' te yu'un ya kich' milel aje, porque pues hermano, aguanta 1 metro o 2 metro tek'el te winik te mach'a k'an smilone. Pero ma ba jich ya k'ot ta skaj sk'uxul yo'tan te Kajwaltik jich te bit'il ya yal te sk'op Diose. Ak'a abaik ta kuentainel yu'un te Diose. Ma xawak' yochintayex te pukuje. Y jich me ya xlok' ta ajnel ta atojolik, xchi. K'ojotik ta yulatayej jtul winik sok te jalwanej yu'un Dios, la yal te winike, ya jk'an ya sok spisil ko'tan ya jk'an ya kik' ta ko'tan te Kajwaltike. Y yakotkotik ta k'op tey a. Ma me ja'uk xamajliy o ma me ja'uk xawal ta awe, la jkut, te ja' to ya xnojpijon ta ya'iyel sk'op Dios a te k'alal ma ya jna'ix spasel a o ma ba ya jpasix a te bin chopole. Porque ma me ba ya xju' ku'untik, xchijotkotik ta k'op tey a. Ma ba ya xju' ku'untik yijkitayel te bintik k'ajyemotik ta spasele, amados hermanos, ja' to teme talotik ta ye'tal yok te Diose, ja' nix te Dios ya spas ya'tel y ya xlok' ta ajnel te contra jich te bit'il ya kilbeltike. Ya xk'axon ta ora ta yan versículo, amados hermanos, jich ya yal: Nojpojanik ta stojol Dios. Jich ya xnojpoj ta atojolik ay awoy, amados hermanos. Mulawiletik poka ak'abik sok ja'ex te cheb awo'tanike, poka awo'tanik, xchi. Y te Diose nok'ol ta k'op ta jtojoltik. Ayatix ta templo, wokol yal Dios. Ayotikix ta ya'iyel sk'op Dios, wokol yal Kajwaltik yu'un, pero te Kajwaltike nok'ol sjuk'belotik ta k'op. Nojpojanik ta stojol Dios. Jich ya xnojpoj ta atojolik, xchi. Te k'alal ya xnojpojotik talel ta stojol te Diose, ya la xnojpij talel ta jtojoltik ejuk te Kajwaltike. Jmulawiletik pokaj ak'abik, xchi, porque pues ayotikix ta slajibal tiempo, amados hermanos. Chajpan jbajtik, kermanotak, aunque jmulawilat, aunque ijlubtik sba te akuxlejale, aunque mayuk mach'a ya xju' ya spas jbatix perdón yilel yu'un spisil te binti apasoje, te la awale, te la awile, te la apike, pero te Kajwaltik ya yik'belat ta ora ini, jmulawiletik pokaj ak'abik, xchi. Sok ja' nix jich te mach'a ay xchebet ko'tantik ta stojol te Diose, nok'ol yalabelotik te Kajwaltike, pokaj awo'tanik, xchi te Kajwaltike, amados hermanos. Pero bin ut'il ya jpoktik te ko'tantike? ¿De qué manera ya xju' ta pokel te awo'tan te xchebete, te jmulawilotike? Bin ut'il ya xju' ya xnojpojotik ta stojol te Diose, amados hermanos? La jkal yijts'in to nax. Na'a me, amados kermanotak, te bin ut'il te nopol me ya xtalix te Cristoe. Cristo viene pronto. Y ya me sk'an jiche te ya jnoptik spasel y ja' to nojpijukotik ta stojol te Diose. Acercámonos a Dios. Ya kil ya jle ta kaxlan k'op teme ya jta ta ora, amados hermanos. Que el Señor nos ayude. Amén. ¿Quién vive? A su nombre. Gloria al Señor. Ya estamos a escasos 2 meses lo que viene para esta casa. Amén. Una bendición enorme para esta casa y creemos por fe de que el Señor se va a derramar con poder y autoridad sobre cada uno de nosotros. 4:8, jich ya yal te sk'op te Diose, kermanotak: acercaos a Dios y Él se acercará a vosotros, xchi. Acércate a Dios y Él se acercará a ti. Ma ba ja' yal, pero ya ba xchiknaj, kermanotak. Nojpojan y jich ya xnojpoj ta atojol. Ay te jun k'op o lo'il k'op bit'il ya awalik ta tseltal. Ma niwa'iyuk te Diose, xchi laj te winike. Bi yu'un, xchi, ilawil te ayuk te Diose, ma jich ay ame winik bit'il ine, xchi laj. Pero te sutbote, ay te Diose. Pero ya sk'an te jo'otik ayotik ta necesidad te ya xnojpijotik ta stojole. Y melel nix a jich ya yal te sk'op te Diose: nojpojan y jich me ya xtal ta atojol, xchi. Jmulawilat, poka te ak'abe, sok ja'at te xchebet awo'tane, poka te awo'tane, xchi. Ma jna', amados hermanos, teme ay to mach'a xchebet yo'tan o ay xchebet ko'tantik ta slejel o ta stojol te jtatik Diose, pero te Diose, kermanotak, nok'ol ta k'op ta jtojoltik te ayuk bin ut'il, te ayuk bin ut'il ya yalbotik te sk'op te Dios, te ayuk bin ut'il ya jpok jbajtik o ya kak' jbajtik ta chajpanel yu'un te sk'op te Diose. Ay yu'un, amados hermanos, te ayotik ta tiempo ini, nopol me xtalix te Cristoe, nopol me xtalix te Kajwaltike, kermanotak, ya me sk'an jiche te bin ut'il ya jchajpan jbajtik, te bit'il ya kak' jbajtik ta pokel o ya xnojpojotik ta stojol te Diose. Spisil te mach'a ay ta wokol, ay ta mel-o'tan ta ora ini, kermanotak, o ja'ex te yak awa'iybelotik ta radio, yak awilbelotik ta Facebook, teme ayat ta wokol, nojpijan ta stojol te Diose. Ik'a ta awo'tan te Kajwaltike, jalbeya: ya kik'at ta ko'tan, Kajwal, xchian, y pero la' ta stojol. Y jich me te Diose ya xnojpij ta atojol ejuk, y ya me awilbe te yutsil yo'tane, te sk'uxul yo'tane, ya me awilbe te bendición te chajpanbil yu'un awu'un, te ma to ba kojem ta atojol, ta skaj te ma ba awik'oj ta awo'tan te Kajwaltike. Ja'at te ayat ta ch'ayemat o ya awa'iy aba te mayuk mach'a ya xju' ya spas jbatix perdón yu'un spisil te bin a te apasoje. Ay bajeltik ya kaltik, ya jmil jba ja' spoxil o ja' slekil te yakuk jmil jba, ay xchiotik, ma xapas cometer te error, te ja'at winik o ja'at ants, mejor la' ta stojol te Diose. La ak'a aba ta pokel yu'un te sch'ich'el te Kajwaltike, y jich me libre ya xk'oat, y jich me libre ya yak'at te Kajwaltike, y ya me awilbe yutsilal te Kajwaltike. Y jo'otik te ayotikix ta stojol te Kajwaltike, kermanotak, teme ay xchebet to ko'tantik ta stojol te Diose, yak ta yalel te Diose: poka awo'tanik, xchi. Kak' jbajtik ta pokel ejuk, amados hermanos. Ja' yu'un Dios ak'a ya'botik bendición. Si usted que me está escuchando en la radio o en el Facebook, si usted está sufriendo, estás padeciendo, permíteme recordarte que la solución es acercarte al Señor y Él se acercará a ti, lo dice la palabra. Y si has pecado, no importa cuál sea tu pecado, permíteme recordarte y decirte que la solución está en Cristo. Aunque para el hombre y la mujer no tenga remedio lo que has hecho, pero para el Señor nada le es difícil. Te está llamando a ti para que te acerques a los pies del Señor. Y nosotros los que ya estamos en su casa, si en algunas ocasiones estamos de doble ánimo, nos dice en esta escritura que nos pongamos a cuentas con Dios. Porque Cristo nopol ya xtalix, kermanotak. Ya xk'axon ta yan verso, kermanotak, tey nopol ya xlok'otik bahel ta banti sjun Santiago, capítulo 4, verso 10. Ya kil xan jich ya yal: Pejk'an abahik ta stojol te Kajwaltike. Ja' me ya stojtesbeyex ak'oblalik. Jo'otik jk'oblaltik te ayotikix ta stojol Diose, amados hermanos. Pejk'an abahik ta stojol te Kajwaltike. Ja' me ya stojtesbeyex ak'oblalik, xchi. Bin a sk'an ya yalbotik te versículoe? Melel ay bahel ayotikix ta stojol Dios, kermanotak. Ay bahel vuelta ayotikix ta ya'iyel te sk'op te Diose, amados hermanos. Pero ay to te toybahil ta ko'tantike. Ay to te bit'il ya kaltik, jich wan ta tseltal, te toybahil. Te mero muk' ya kak' jbahtik o te ya ka'iy jbahtik te mayuk mach'a ya xu' ya spikotikixe. Pero ya yalbotik ja' sk'op Dios ini: Pejk'an aba ta stojol. Ma ja'ukat nax pejk'an jbahtik ta stojol te Diose. Y jich laj me ya kich'tik tojtesbeyel jk'oblaltik ta, ja'nix te Diose ya stojtesbotik jk'oblaltik, amados hermanos. Ma jna' teme awa'iybeyex sk'oblal ja' jun naj ini, ja' te banti yakotik ta ya'iyel sk'op Dios. Bayel mach'a bol k'optayot yu'un ja' naj ini. Bol k'optayot, pero hasta donde ma ba ya apas entender. Pero tal te k'ope, ja' nax k'opon a Dios, k'opon a Dios, k'opon a Dios. Pero ya kiltik ta ora ini, kermanotak, te naj te banti ayotik ta ora ini, bayelix mach'a ya xna'bot sba, pero ma ja'uk ya xna'botix sba yu'un te bintik k'ax talel te wojchajeye, sino que ya xna'botix sba ta skaj te bin a te yak spasbel Dios ta jujutul jkuxlejaltik y yak spasbel Dios ta skuxlejal te yantike. Amados hermanos, antes esta casa hablaban cosas malas de esta iglesia y nos conocían como una casa media marciana. Pero ahora el Señor, amado hermano, recuerdo los consejos que nos dieron: solo ustedes oren tranquilos, porque ya nos daban, los que estábamos en aquel entonces, nos daban las ganas de irnos a las televisoras y usted sabe, como humano. Pero ahora, amado hermano, bueno, los consejos que nos dieron es que ustedes tranquilos, pónganlo en las manos del Señor. Y ahora, amado hermano, el Señor mismo ha permitido o está permitiendo que esta casa sea conocida de otra forma, como una iglesia de bendición. Aunque usted no lo crea, ya la jkich'tikix ilel ta yantik lugar. Aunque ma xach'uun ya'iyel, pero bayel mach'a ants winik ya yilix te ja' naj ini, kermanotak, yakix ta na'beyel sba ta skaj te bin ut'il lom bayel sk'uxul yo'tan te Diose, te bin a te nok'o spasbel Dios li' ta naj ini. Ja' muk'ul bendición abi, amados hermanos, y jch'uunejtik de que de aquí a pocos tiempos te Kajwaltike bayel xan bin ya xask'ohtes ta pasel, kermanotak, y más ya xna'bot sba te naj ini. Pero ja' yu'un jich ya yal: Pejk'an aba, xchi. En lo personal, ta akuxlejal pejk'ana me aba, ma me xakuy aba te mayuk mach'a ya xu' ya spikatixe, o ma me k'axel toyol xawak' aba, o ma me x-och toybahil ta awo'tan, repente ja' wan stojil abi. Manchuk me ya x-och toybahil ta ko'tantik, amados hermanos. Jich me te Diose ya me stojtesbotik jk'oblaltik, yan teme ma jichuke, amados hermanos, o'ol me jbahtik. Amén. Ja' yu'un jich, kermanotak, Dios skoltayotik bahel. Ja' me na'a me te bi yu'un bayel te ay chamel ta jkuxlejaltike. Repente ay toybahil. Repente ay to toybahil ta jtojoltik, amados hermanos, te orgullo, te vanagloria, ja' ay ya yich' talel chamel, ja' yu'un ayotik ta wokol. Pero ya yalbat te sk'op te Diose: Pejk'an aba, y jich Dios ya spas ya'tel ta akuxlejal. Ta banti ta último versículo, amados hermanos, ya kiltik xan ja' sakube k'inal ini. Jich ya yal: Teme ya spejk'an sbaik te pueblo ku'un te yich'beyejonik te jbihil, teme ya sk'oponon sok ya slejbon te jsit kelaw, teme ya ya sujtes yo'tanik yu'un te bintik chopol spasojike. Jich ya ka'iybe sk'opik k'alal ta ch'ulchan, ya jpasbe perdón yu'un smulik sok ya kak' lekubuk te sk'inalike, xchi te sk'op te Diose. ¿Ay bal bin ma xju' yu'un te Diose? ¿Ay bal bin wokol la ya'iy te Diose? Ma'yuk, mero nok'o yalbel li'i. Teme ja'nax ya sk'an te yak apejk'an aba o ya jpejk'an jbajtik, xchi. Teme ya sk'oponon te pueblo ku'une, ay awa'iy, primero ya la sk'an ya jpejk'an jbajtik como pueblo. Y ya la sk'an ya jk'opontik, xchi. Ya la sk'an ya jlejtik te sit yelaw te Kajwaltike. Y ya la sk'an ya jsujtes ko'tantik, xchi. Yu'un spisil te bintik jpasoj, chopol jpasojtike. Entonces ya la me ya'iybat ak'op te ta ch'ulchan, xchi. Ya la me ya'iybotik jk'optik te Dios k'alal ta ch'ulchane, y ya la me spasbotik perdón yu'un spisil te jmultike, xchi te sk'op te Diose. Y sok ya la yak' lekubuk spisil te jk'inaltike. ¿Bin a te ak'inale? Ja' te abak'etale. Ja' te problemae, amados hermanos, teme ay problema ta atojole, ya xlekub ta skuenta sbijil Kajwaltik, pero ya sk'an ya spejk'an sba te puebloe. Ya la sk'an ya yich'be ta muk' sbijil te pueblo te Diose. Ya la sk'an ya sk'opon Dios te puebloe. Ya la sk'an ya sle te Kajwaltik te puebloe. Ya la sk'an ya sujtes yo'tan yu'un spisil bin chopol, y jich la ya xlekubotik ta chamel. Muchas veces ya jk'antik: Kajwal, ile ayuk bit'il ya xlekubon ta chamel. Sí, pero ay to te toybajile. Ma ba ya sk'an ya jsujte o ma ba ya sk'an ya kaltik ta jamal te jmultik ta stojol te Diose. ¿Bin ut'il ya xlekubotik abi? Ma jk'antik ya jlejtik te Kajwaltike, amados hermanos. Ay bayel vuelta la kalix li'i. Ay ya xtal chamel ta jtojoltik, ma xboon ta ya'iyel sk'op Dios porque ay jwokol ta chamel. Ya ba xlekubat te ya xjilat ta naje, ma'uk, más ya xjujch'at. Mejor pasa talel fuerza, hermana, hermano. La' talukotik ta ya'iyel sk'op Dios, aunque sok awokol, y te Dios te k'alal ya yilat te yak apejk'an abaje, k'alal yakat ta sk'oponel te Diose, k'alal yak ak'ambe perdón yu'un te amule, te Diose ya slekubtesat ta chamel. Pero teme ja' walat ta wayibal, ya ba xlekubat teya, hermano, teme ma yak ak'opon Diose. Ya ba xlekubat teya teme ma ba ya apejk'an aba ta stojol te Diose. Ya bal xlekubat teya teme ma ba yak asujtes awo'tan yu'un te amule, ma'uk. Claro que ay chamel te ma ba ya yak' permiso te ya xbejenatix yu'une, pero Dios ya yilbat te akondicione. Pero teme ja'nax ay bintik jteb ay ta atojol, amado hermano, y ya spas ya xbejenat y yak awal te ma xju'e, jpastik fuerza. Ma ba nok'o jlabanbelat, sino que nok'o kalbetik jpastik fuerza. Ay ya xtal chamel, sí, pero la'okotik, talukotik ta stojol te Diose. Jpejk'an jbajtik ta stojol te Diose. Jk'opontik te Diose, jlejbetik te site y jsujtes ko'tantik yu'un te jmultike, amado hermano, y jich ya xlekubotik ta chamel. Si tú me estás escuchando, viendo en esta mañana, si usted está padeciendo alguna enfermedad y que ya le buscaste y no le has hallado solución, la solución, te digo en estos momentos, es Cristo Jesús. Pero para ello, amado hermano, tenés que aceptar a Cristo, no hay de otra. Aceptar a Cristo en tu corazón. Tienes que hablar con ese Dios de quien te estamos hablando y tienes que anhelar buscar de Él y te tienes que arrepentir de tus pecados. Y solamente así el Señor va a hacer la obra. Ah, entonces es un Dios injusto. No, no es que sea un Dios injusto. Muchos dicen: "Ah, es que Dios no existe". Dios sí existe. Es cuestión de que nosotros lo busquemos, amados hermanos. Si nosotros le buscamos, hace rato lo vimos un texto: "Acércate a Él y Él se acercará a ti". Bueno, ¿y por qué no se acerca si no le acepto yo o no lo busco Él? No es que Él no pueda, Él tiene la autoridad y la facultad de hacerlo, pero Él es un varón. Él es un hombre que respeta tu decisión, si quieres o no quieres. Pero creo yo que todos los que hemos padecido por ese padecimiento, amado hermano, pues usted sabe. Si tú sufres, vas al médico para que te den alguna receta y te compre los medicamentos porque estás sufriendo. Pero en estos momentos, si usted está padeciendo, te invito en el nombre de Jesús que aceptes a Cristo, que le abras las puertas de tu corazón al Señor, que te arrepientas de tus pecados y busques al Señor, y el Señor hará maravillas en tu vida. Y un día te testificarás lo que el Señor hará en tu vida, en tu familia, en tu matrimonio, en tu trabajo y en todo lugar, porque Dios es bueno. Teme ya kik' ta ko'tantik te Kajwaltike, kermanotak, ya spas bayel ta chajp a'telil ta jkuxlejaltik. Ya slekubtesat ta chamel, ya yak'bat ya schajpanbat te amel-o'tane, te problemae, spisil biluk ya xtal ta atojol ya slekubtesbat. Como Dios lom bayel yu'el stukel, lom bayel sk'uxul yo'tan ta jtojoltik te Diose. Ja' yu'un jich kermanotak, ja' sakubel k'inale bi yu'un te ay chamele, ay yu'un ay toybayel ta ko'tantik. Ay yu'un ma to ba nojpijemotik ta stojol te Diose. Ay ta skaj te bin ut'il te ma ba ya jlebeltik te Diose. Ma ba ya jk'oponbeltik te Diose. Ma ba ya jk'ambebeytik perdón yu'un spisil te bin chopol jpasojtike. Porque na'al la yal sok ya me kak' lekub te sk'inalike, xchi. Te k'alal ya slejonike, te k'alal ya sk'opononike, te k'alal ya sk'ambonik perdone, xchi. Te k'alal ya spejk'an sbajike, xchi te Kajwaltike. Esos son los requisitos para que el Señor nos escuche y nos conteste, amado hermano. Pejk'an aba. Jlejbetik te sit te Diose. Jsujtes ko'tantik yu'un spisil chopol jmultik. Y entonces Dios ya ya'botik te bin yakotik ta sk'anele. Que el Señor nos ayude a hacerlo, porque no es fácil. A veces el orgullo lo tenemos tan alto que: "Ay, ¿yo qué he pecado si no he pecado nada? Si yo soy un", como decía nuestro amado, jelonix ta mero ch'ultesbil winikonix ya ka'iy jba, xchihotik. Pero ma'uk. Ch'ich' bak'etotik, kermanotak. Bayel to ya xjowiyotik, bayel to ya jta jmultik, bayel to banti ya xch'ayotik. Pero bayel sk'oblal te ya xtalotik ta stojol te jtatik Diose y te ya jk'antik te koltayele. Y ja'at te ma to ba ayat ta stojol Diose, ya jpasat a invitar, nojpijan ta stojol te Dios ejuke. Nopox talix te Kajwaltike, kermanotak. Bayelix binti chopol ta k'ohel ta pasel y ya jk'antik ejuk te ya apas disfrutar te bendición te chapal yu'un Dios ta atojole. Ja' yu'un jich, kermanotak, te jaytuhl ayotik ta yutil te na, los invito a ponerse sobre sus pies y oremos al Señor, amado hermano. Yo no sé si alguien de aquí, alguien está padeciendo o alguien está sufriendo, yo no lo sé. Pero recuérdese que el Señor quiere bendecirnos, quiere, amado hermano, derramar su gracia, su gloria sobre nosotros. Pero para ello, dice la palabra, pejk'an aba. Pejk'an aba o nojpijan ta jtojol, xchi te Kajwaltike. Y jich me ya ka'bat awil te ku'ele, xchi te Diose. Ma jna' teme ay aproblema o ay binti mero yak smilbelatix ya awa'iy, te mayukix spoxil ya awa'iye. Pero te Diose yak ta k'op. Sujtes awo'tan yu'un spisil te bin chopol apasoje. Y jich me ya jchajpan jo'on. Jo'on ya kil, ya kut jba sok te binti yak sjimbelate, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un jich, amados hermanos, que Dios, qué bueno es Dios. Dios es tan bueno que nos lo recuerda. Si usted y yo estamos sufriendo, el Señor nos está hablando. Pejk'an aba. Humíllate a los pies del Señor. Humillémonos a los pies del Señor. ¿Estás necesitado, necesitada? La solución está en los pies del Señor, humillándonos, buscando su rostro, suplicando el perdón de nuestros pecados. Entonces sanará tu tierra, tu cuerpo, tu familia, tu matrimonio, tus hijos. Todo lo que te está atormentando, el Señor se hará cargo. Pero primero, acerquémonos a Él. Y si ya estamos en Él, si estamos de doble ánimo, pidámosle al Señor que nos limpie con esa sangre preciosa y poderosa y que nos dé un corazón como el de Él, lleno de amor. Que nos dé un corazón donde nos, amado hermano, sienta ese anhelo, ese deseo de seguir buscándole a Él, de seguir sirviéndole a Él en las buenas y en las malas. Pidámosle la ayuda a nuestro Dios, amados hermanos. K'ambeytik koltayel te Diose. K'ambeytik: Kajwal, koltayawon. Ay aka'iy jba te ma xju'ixe. Ay aka'iy jba te ma xkuhchixe. Ay aka'iy jba, Kajwal, te ma ba ya xju'ix ku'une, pero koltayawon, xchiukotik ta yalbeyel te Diose, amados hermanos. Digámosle al Señor. Hay momentos, Padre, que ya siento no, ni ganas de servirte, ni de acercarme a ti, de no ir a la iglesia. A mí me pasa, hermanos. Pero Dios es tan bueno, amada iglesia, y nos sigue hablando. Dios es tan bueno que nos sigue hablando. Tú que eres de doble ánimo, limpia tu corazón. Tú que sientes, amada iglesia, ya no dar más, humillémonos a los pies del Señor y Él tomará control de todo lo que nos esté sucediendo. Ay yu'un che, kermanotak, jk'opontik Dios, Jtatik Dios, te ayat ta ch'ulchane. Ya kaltik bayel wokol, Kajwal, te bin ut'il te lom bayel k'uxotik ta awo'tane. Melel ana'oj, awiloj bin ut'il ay te jkuxlejalkotik como pueblo, iglesia. Te bayel vuelta, Kajwal, ay wokol, ay problema, chamel, mel-o'tan ta jtojolkotik como iglesia. A'nix jich ta stojol euk te mach'a ma to ba nojpijem ta atojole. Pero yakat ta ak'op ta ora ini, nos estás hablando, mi amado Dios, a todos, tanto los que ya estamos en casa y así como los que aún no se han acercado, por si estamos sufriendo, por si estamos padeciendo, por si estamos, Padre bendito, sentimos ya no poder más. Hoy nos estás hablando que nos humillemos delante de ti, que busquemos más de ti, Señor, que nos arrepintamos de todos nuestros pecados. Y tu promesa es: entonces sanarás nuestra tierra. Te rogamos, Padre bendito, que nos des un corazón humilde. Te rogamos, Padre bendito, un corazón que anhele más de ti. Te rogamos, amado Dios de la gloria, ese valor, Padre bendito, danos ese valor para reconocer que somos pecadores delante de ti. Porque muchas veces nos sentimos que ya somos santos, Padre bendito, pero en tu palabra nos estás hablando de que si no reconocemos nuestros pecados delante de ti, a ti te hacemos mentiroso. Por eso hoy perdónanos, Padre bendito. Pasbonkotik perdón yu'un jmulkotik, Kajwal, aunque ya ka'y jbakotik te mayuk bi jchopol jpasojkotike, pero ta asit ma jna' bin kilelkotik, kuxul Dios. Delante de ti, Padre bendito, todo está. Aunque para nosotros no hemos cometido algo malo, pero delante de ti nuestra condición está todo, Señor. Perdónanos por todo ello, papá hermoso. Pero queremos, Padre bendito, que en esta mañana nos des esa sanidad física, nos des esa sanidad espiritual, nos limpies con tu preciosa y poderosa sangre. Queremos, anhelamos, deseamos, clamamos que esa sangre que tiene poder para quitar pecado, también, Padre bendito, tome control o nos limpies con esa sangre para que todo corazón de doble ánimo se vaya de nosotros, Padre, para que toda enfermedad, para que todo problema, para que toda circunstancia se vaya de nosotros. Porque tú nos prometiste, oh Dios, que si nos humillamos, que si buscamos tu rostro y si nos arrepentimos de nuestros pecados, prometiste sanar nuestras tierras, Señor. Gracias por todo ello, papá, porque creemos en ti, que eres un Dios fiel, que no te arrepientes, Padre bendito, que porque no eres hombre. Oh Dios amado, gracias por todo. Wokol awal jiche, Dios tatil, Dios nich'anil. Koltayawonkotik sok ja' kermanotak ini. Koltayawonkotik sok ja' iglesia ini, Kajwal. Te ayuk bin ut'il sok spisil ko'tankotik ya jle'achankotik jayeb k'ajk'al kuxulonkotik li' ta balumilali, Padre bendito. Danos ese gozo, Padre, un avivamiento en nosotros para que te sigamos buscando los días que aún nos permitirás vivir sobre esta tierra, Señor. Por favor, Padre bendito de la gloria, que nada quite, que nada nos quite el gozo, que nada nos quite, Padre bendito, esa alegría, Padre, ese deseo de seguir buscando de ti, Señor. Por favor, te lo estamos rogando en el poderoso y glorioso nombre de Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, Espíritu Santo.